Cara melepas tabung untuk gerbok mesin cuci top loading. Kita menggunakan tracker seperti ini. Kita ini sudah jatuh. Tracker yang 3. Gerbok sudah terlepas. Gerbok sudah terlepas. Sekarang tinggal penggantian yang baru. Ini karena sudah kasar suaranya. Jadi sekarang kita bersihkan untuk kerak-kerak pada di tabungnya. Mesin cuci LG 1 pintu.